mandibulise ubefundise sinabo bobabili otata abakhona apha endlini, omama, amadoda nabantu abolukileyo. There's a difference. Owolukileyo nendoda. Nabolukileyo siyababulisa. Kanti namadoda siyababulisa. Ngisengxakini mfundisi. Apha eNgqalawa ekhaya elitsha kukho umntu akamalume ekuthiwa nguVelile. Usela kakhulu uVelile. Kazi umntana. Kwakutywala kwaKobese. Kwakutywala kwaMkhiva. UMveleli uvukele kwaKobese ekuseni. Yena xa kuvula utywala uvule phaa. Xa kuvulwa kwaKobese ulapha walinda uMveleli ngoba ungxamele utywala bakwaKobese. Bathi abantu bakwaKobese sisalinde abantu basekhaya baseza. Wathi uMveleli kunobutywala bakwaKobese mathi bendileka kwaMkhiva noba sekuvula. Wale kumntana malume waya kwaMkhiva nokwamxolisa. Wahlala kwathiwa kwamxolisa silinde osibili lomqhubane silinde nabantu esimkhiva yasasimkhiva sisalinde sinye isimkhiva hlala Mveleli ulinga. Wahlala uMveleli kwafika ingqondo ethi kuye inoba utywala bakwaKobese kuyadabisa. Wemntana malume wabheka kwaKobese. Xa efika kwaKobese kanti ukufika kwesimkhiva ke. Kwavulwa kwaMkhiva. Xa efika kwaKobese ufika sekuphelile utywala. Akuyophinda mfundisa kuphiliswe. Ngoba utywala sekuphelile nazifake. Satya nabafana satya sashutha noma. What? Icebo mandiyeke kwaMkhiva. Xa efika kwaMkhiva utywala kwaMkhiva kwathiwa mfose emakwatini masumnikiliswe. Utywala nalapha. Ndikuloo mini namhlanje. Ungandijonga apha ngaphansi ndinxibe neziwani. Bendisesabatha apha ewisile kwibhobho. Sendisuka ndibona ukuthi andikavulela lapha kusandibona. Ngoku ndiyaqonda uba nam ndawucela uMveleli. Litshoni langakhange ndirhabulele. Ngeba ndizama utolika into ethi, what a blessed weekend. Amabandla wethu nemicimbi ethetha yonke. Nalapha ezantsi nalapha eSabatha. Kamanje zondawo zontathu ezindawo sendizinyathele. Ndimvele into okuyithamsa ngalapha iklem. Ndifika ndithi kubibhekile bendirhabuka. Kwenza ela thabo lapha. Khosa ngempoza sensele. Ndilapha mfundisi ndinemizuzu embalwa njengoba ndishilo. Ndisithi kukho umsondo olapha ekufuneka ukufake nalithi. Ndingona phakathi umuntu ongayaziyo imali yakho. Phaya ndaya ngemistake. Intombi yasamandlane kwamathilisi. Kufika kwethu kwelizwe. Kwabe kungakhonzwa ncama apha ekhaya. Shiya inkonzo yasekhaya emgwali yamatye. Imini. Kwabapha ekhaya kungakhonzwa. Kukhonzwa kulo makhulu emandlaleni. Basibamba abantu bakulo makhulu. Basisenza ukuze siphehlelelwe sancedwa licala lalo makhulu. Sasesibanga abasebisi. Yaqonda ubani ndedwa umuntu osebisile. Bonke abantu balapha ekhaya. Nabo. Olovuyo bonke alapha ekhaya abanye bakulahaba ikwela cala. Yimndedwa umuntu oshiyekekisa. Mongameli undinika uxanduva apha othi
thetha ndithetha yintoni loo nto? Uthini? Yintoni uthetha? Mandikhahlele phambi uba ndithethe umastishi walapha. Umntana nomncinci ukhona? Uyandibhida ke ngento ezimpahla makenze uniform. Kufika lo mntana yenzela abantu bangasiboni wathi ngoba lethu. Kufika lo mntana mali afika ndibizi athi mandimphathele amatata abahlanu tata abahlanu asibeka apha kuleli xesha eqatha kwakuqhelwe utamkhulu wasweleka sekhumbula ebumbane iziganeko siyazibiza zonke iziganeko sekoko zasithethishi what tata emubuzi okokuba ninani ngotata nithina sama soma hayi mntanam kaloku sibhekise emapoliseni uthini umthetho waze wathini umthetho zikhona iiforums zamadoda what thetha sama soma wathi ndininokuqala Kenya nobani into bixoxo bonyiya abanophandle ezayini and xa iphela le nto iphela kwicala lamadoda ndathi siyamnikwa and ke xa unukiwe kumele ugoduke uyokuxelela ekhaya into yokuba sinukile and sawugqiba uxele ekhaya uba sinukiwe senza ntoni kwanyanzeleka into yokuba masingene umzi ilali le sisabele into yokokuba inokuba konakele phi sesinukwayo saorganayizana ke sihambe singena kwezilali simisele ii-forums sathi soyilontsha ithetha ndoda as a movement yokuphanda into yokokuba konakele phi amadoda enjenjenje zine isizathu esiphume nazo mongameli and we became a task team saba yiloo task team ke phethela umsebenzi seyiyona phakathi kodwa isizathu esaphuma nazo zine isizathu sokuqala sithi mna nomfundisi unyoni nomfundisi uqinela ootata bethu abasaphinde kusiyasindasa ootata bethu noSitholo noPeter noJay nomnye ootata bethu bebesithi bebezele and kuba bebezele thina but the question is thina sizelena sama and uba uthi uzele uyindoda athethe ngomama ndithi wena ndoda ungobutata wam ubeyazi wam ikhona indoda emizele but ukuba wena ndoda uthi uzelephi abokhomba ukalapha nokukhomba ndithi zele nakunyana wam afike umfusi umyona athi indoda le afike la mama athi loo nto uthi nyana kuye yindoda ane andiva ngoba le ibirephe kwabani yenza into ethile kwabani do you still maintain uba indoda le yebo usanawo amandla okuhleli into uzele that's number one yeah that's number one nina madoda cala ukuthi thina badala sibayeke bafana banosona ukukleyima into omzele that's number one into saphuma nayo sathi ngeba siyazixolisa ukuba sithi sizele but the question is whose fault samane faka lesigezi whose ungenqakabani yenzela wena kusisenze because somebody typical but ungenqakabani bani gwira lokuqala
ebekumele uba lo mntana limenze indoda. Namhlanje sesidibana naye emntolu kuleyo. Wahlala phansi. Ngibhekise kuweva. Yenza umsekelo, uyandiva mos. Why? Isiphumo sesibini esaphuma naso sathi. And uxanduva esinalo kuba sime ngenyawo sonke singamadoda. Sijongise koomama, sithi boomama sicela uxolo because sifeyilishile ukuyizalela amadoda. Ngoba ifault yalo mntana yokuba makabe mncebisa isentence lonke ixesha leziliphasi noba kwikabaka inkwali yakhe ibemnyama kwangumnqanda abantu. And kubona ufanele uxolo kwabamama phambi bambulale lo mntana thina madoda kumele basiye koomama sithi sicela uxolo. Ukwizinto ebekufanele uba sizenzile sazenza, ukwizinto esizenzileyo ebekumele uba singazenzi sazenza. Lo mntana enjenje unokubanga igqirha lokuqala madoda. Uthatha ithini fundisa ukulahleka Naba nawe sisizathu sesibini eso esithi amagqirha okuqala sithi ngoba uyamva uDlamini pha uthi nali ikhaya bekumele uba ndandithatha lo mntana ndisithi lo mntana uzawuza kwethi uza koluka lo mntana ndimthatha ndimse ekhantini umntu wokuqala ekumele unyungile. Ngoku le nto ngoku ibiyikwekwe ibiphilile kodwa itheni sijike ijikise kukwalaya. Hlala phansi bathekiseni bomama babantwana uyawufumanisa ukuba ngoku benangabakhonwe bebe-right kodwa bathe bawudibana nezandla zikanyoni nezikatinela nezikangane nezikapita bajika abantu bazibini kumele sokucela inkomo because we know this. Saba so yaphakana mamdika lo mntana ubekubeka and ninamakhala nina nento yokuba ngasabantu benu bangoluki because ugiba koluka komntanakho uzaba yingaka phepha ngoba ebe-right ngoba eyinkwenkwe wathi udibana kwakhe nezandla zethu sabahuda sabasabathathini sigqibile ubathakatha and kumele sitemtoba. That's number two. Uthemthini lo mntu uthemthini xa usithi ngimqinela nthakathi laa mini kuphuma lo mntana nomvuyo udakwethu phaka banomvuyo babona hlala phansi unomvuyo akanamntana umntana kanomvuyo nombuyiselo nomnye ongekhoyo apha akanamntana nomvuyo. Saba sona nobuyamazi wayidibene phina nalo nobuyayazi inye nenye yaziwa nguye mntana but akanamntana umntana akhe. But xa iwena nomvuyo esendisebenzela nam ndisithi uyoluka umntana uzawuthambisa abantu kuthiwe naku umfo katyhilekile indoda elungisa ayithatha utyhilekile lentwana ayigugisa pha ngaguka ayigugisa etyhilekile wenzela umntana baguqe kwethi ngokhawuleza ndifuna ikhawuleze ndiyalibaseka ndiyafuneka kwizinto ntamozaayiphaa thambisa ukhawuleza hamba mkebile Mongameli lo mntana ebe-right eyikwena but lo mntana udibene nezandla zikatyhilekile and izandla zikatyhilekile zamqongqotha zakhupha ubuntu kuye because izandla zikatyhilekile zeze-serial killer. Ukumva sematolweni angena kuwo ukumva sematolweni angangeni kuwo ebelele kulaa ndawo izolo elinye wazophatha umntana womntu. Kumele sibuye nekuni sizothi kuni sicela uxolo ngoba abantwana benu abantu bokuqala bababuleleyo unomvuyo uyakutyhilekile kube mthembile embona emanenxila impahla seca
Isando sesibini eso. Isando sesithathu. Uhlwaye ahambe sisho ekhanyeni usawo. Yendlela ndihleli ngayo apha eNewtown. Uhlwaye. Kwenzela lapha emveni kwami izithole ezaphuma. Izithole ezaphuma. Ibe zizo. Ezizawuba nesikhala. Sokuphilisa ubuzwa. Ndithethayo. Uhlwaye. Ngamanye amagama abantwana benu banzakaliswa kuhlwayela kwenu. Ngobudoda bethu. Ngokuba indoda yamhlwayela ubudoda bakho. Ukwenzela ube nezithole zobudoda ezawuphuma emveni kwakho. Benjenje nje abantwana besihlabe inyuka ungekelayo ubudoda bethu esingahlwayeleyo kweli lizwe. How can abantu abayindoda ndabe ngibombe esitratweni? Yahlwayela. Okay. Ukwenzela baba babuye baphuma abaphansi bazobaleka kwendilo ajikakhaba ungamuklinerathi umntana webengikhoji kanti wenzakaliswe imbewu bengihlwaye kazakaliswe umntana uklinera wenzakaliswe imbewu bengihlwaye sizathu sesithathu izamkeka yahlwayela Peter kanti ithinta kusoluka lo mntana lo iklasi zotshwala zinyuka idonga. Yahlwayela kunxile nentombazana nomntana owenza ugrade 12 nomntana owenza ustandard kwi-competition noJay ngotshwala. Kunxile kuphuma isidumbu. How do you expect imbokathi komnta? Yahlwayela sendiyenzi emfundisini wabi lo mnye ungena awungcwaba omnye ngomphungu. Xa yotshwala kwalityalwa nalomntu woluka. Ngoba lo mntu emphumeni wakhe emngeneni kwakhe ebuthotheni ungene ngomphefumlo ophumileyo. Wathi nawuke phuma ngomphefumlo ophumileyo. What do you expect? Mele bomama sibuyele kuNiso Kristu. Ngoba singawo makwonga. Kayafika ebomini bani kangatha lakho mntanam hayi ngutata uJayika. Zama sonke? Amen. Yasikangatha mntaji. Ukangatha. Kayaphume ebomini umntana uzawuya. Amazwi azawuba phezu kwentloko. Ngamazwi aphuma kubantu abanesiqalekiso abangathandi balala phezulu. Bathe umntana makayalwa unobayalwa ngabantu abakhulu. Onofuthi zinkwe abaphezu kwakhe. Bathe makayalwa. Asithi umntana enkwenkwe, asithi umntana ngumkhwetha kwale kanti kwenzakala mhla wagalelwa amazwi phezu kwentloko yakhe. Walinyazwa ngamazwi ayigalelwa Peter kunye noJay phezu kwentloko yakhe. Ngoba amazwi ayakha. Thethe indoda ityawuke uyinga no 5 cents. Right? Kodwa amazwi owakhuphayo ukweyiphi imeko ngexesha. Kumele bomama sibuyele kuNiso Kristu. Luqobo thina asisazala. Benezele nina kodwa abantu bangabemusaba. Lokho ke mongameli kumele sithi kanjani. Sibuzane imibuzo. Into yokubana ibuze eqina kanjani. Ngoba kuphuma amadoda afa ethetwaka. Kanti indoda inempilo ngaphakathi. Ibulawe libibe ngaphakathi. Iyo rape inempilo ngaphakathi kanti yenziswa yinto ngaphakathi. Yiyo lento sisithi thetha ndoda. Ukwenzela ukuba xa ulandelwa ngasemva ingathi kanti umphumo ngaphakathi. Kubalulekile ngaphakathi. Saba sonke amadoda. Kubalulekile ngaphakathi ngoba uzawurepa abantwana bodade bemama. Isathi sokugqibela mfundisi. Lapha ekuthiwa ngumbulo kayibizwa.
Mele ibiza ngeqhawe. Lapho eqhawe unkulu. Yawugqiba umzulu. Basisi. Umuntu ongisisimani phamsisana into ongisisimani noma ngomphela kodwa. Hayi, kanti yona kanjani. Eke wena noba ngeke. Amntana. Melanga ubaba negazi wakhe. Lwasemaduthi. Ngoba nothi ndazesaba. Kodwa lamntu ebedibaniselwe nagazi lakho kwa uzawubuyela kwaXinema okwenza umsebenzi kaXinema abamba abantwana bahukele ekhantini ubuye umbulo sesekhantini. Hayi, nzakala bonke abantu abalandela yena benzakaliswa ngumntu omnye awubenze umbulo wawulala negazi lakho. Phela lonke thululo masikubanti ngoba phambi kokuba uthethwe yena uye ngaphambili kanti lo muntu ukhokelayo wenza imibula. Bulaleke yonke le family uvele uthomvo lapha waya kaphi. Uzale apha izimanga zisaba kulo mzi kanti lo muntu ngaphambili. Yavaka nama usomthunzi. Ntanisi qenga besithi mntakwethu uzaba nomcimbi pha. Vula lebhekile, vula lefatshi, vula lomthayi. Wazi into yokuba ndisuba kanti ndibulala yonke le nto. Uzibuze abantu into yokuba ndizenza nje izinto kutheni kuwenza kanti umuntu obekhokela ngaphambili. Anthethi kabi madoda. Ubekhokela ngaphambili. Bulala yonke le nto. Thetha enye torho waba nomntana apha ekhaya zange ayithethe. Into sithetha esimthetha ndoda sithi ukuyiqhosela igama ekuthiwa kubula. Wenza inyama wabulala umuntu ekhapha ayaziwa loo nto ungumfundisi apha ayaziwa nalibandla lonke. Yaziwa ngeyedwa yayuzawuva naye sikhula sonke apha kanti unesiganeko esinzulu awasenzayo. Athatha umntana womntu akakhokhela kanye ekhapha. Nawe uyasuka sonke. Femele bokwabo uyasuka sonke. Sisamathandi. Kanti kukwingcwaba engaziwayo ekhaya. Saba sonke. Sasiqalekiso salamungu. Sibuye ubuye. Bekho abantu abazali izimanga. Abantu uveta bethetho lovuyo bathi apha kokwethu emaphesheni zange yenzeka lento. Nakasika nendlela entsha kanti tyala qhobulo mntana noma sikuka ngapha. Wahlala phansi ke. Thetha ndoda noma oyenze njani. Noma oyenze phi angobula. Khuphe. Ukwenze uba lithi likunike ikhaya lomkhonto unganiki umuntu umkhonto onesibikibiki sebibili sekhwili ngaphakathi esawubulala wonke umzi. Thetha ndoda. Thetha. Kumele sibuyele kuni nisinike imikhonto sikhaya. Nisinike abantwana benu sibaphathe. Nisinike abantwana benu sibuyise amazwi phezu kweentloko zabo. Kanti babula wasitha. Thetha. Ukuze umthambisi uvuka uthethe. Uthethe amaqhandi nothi niyayazi ubana umuntu ekhapha ngicela kodwa naye indlela kumele bakhoke. Akushekele nikunde khona. Yohlala phansi nje. Ngikele kahle. Yabona ke utshwala. Iyangenzeka. Phofu namhlanje ngokunovuyo imali yobathethe inyaniso kukhona apho uzawuthi wena uyenzile. Kodwa ndizoyibhadla ndizoqhamuka mva. Ngoba nam ndandiyenzile ukusa kwamntana. But apho idisappointayo yona khona iphoxa khona. Yenziwa ngabantu becala. Wimele ngameli sinelophulo sithetha ngento ithi owecawa yena makathi ibhotile ezikhoyo zezithetha
uThixo othathayo uyonikayo kanti abantu bakho ndinegalelo ekubulaleni kwabantu. Stop it. Stop it. Andithi mina yekusela undiva mani. Ndiyandiva kakhulu. Andithi yekusela mina ndithi le nto ezigasi ziluka amadoda solusa abantwana kuphume izidumbu ngazo namantombazana. Stop it. Satan. Stop it. Especially thina siyindawo ngoba thina sithe funeka babonise ilizwe okwekhona ukuphila. Umele nenyando sithi futhi linatangingana lithi mna phakwam akayeka umbuyiselo yena ngoba akandimi akakhonzi njengam but mna ndiyazibani ukushumayeli nawumntabethu akayenza yena phambi kwakhe but xa efika kwam makatsho abantu nathi kaloku madoda neyazi ndoda kushumayeli and bazokaphuma isidumbu apha idumba iziba sesami izawuba sesani ndoda and yona izawuphendula thixo. Yavakala bantu bethu. Lesa bonke bomama ngabanini kanye mamlele sibukayi lapha kulamsi. Lapha kulamsi sibonile kwabani. Asinako uphethwa ngomthathu wakhe. Lokhala phansi mfethu. Koneli tu. Lokhala phansi. Isiko lokwela. Kalobanye babakhe. Lilo. Ubani thathe neyami ibhaji. Awusizi yes, and they are imagine. Yes. Sibaleka isiphango sokugqibela ngasethi. Sibaleka mina. Andithi kuthi ndililo. Ndikuna ndiyenza into. Kodwa bake ndathatha ibhaji kaQinea. Sabale bhaji yakho. Dawe yashaka ebhaji kaQinea. Awuthi abantu belali elwele likhele usiyesha isiphango sitheni namhlanje. Kanti akungabantu andilowele. Kungenxa elebhaji. Xa ndivesinalo singamadoda ukuyesha isiphango. Kodwa singangayesheki isiphango basisiyesha ngento zasisi. Yaphinde xa ndivesinalo singamadoda ukuyesha isiphango. Abaleka amandla abantu. Akhule kamandla abantu. Kodwa xa sisiyesha ngento zasemzini singangayesheki. Siziphonye isiphango. Sitshabalalise mna, sitshabalalise isizwe sonke, sisiza ngomsimo ngoba siyesha ngento zasemzini.